Ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 14 January 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tikuyamba phunziro latsopano pamutu onena kuti yerekezani kufa osalapa. Mukaona zoopsa kwambiri kuseri kwa moyo uno, lolani Yesu basi kuti mupulumuke. Ameni. Mawuwa atungandithe mawuwa ngakusamba m'manja. Mutu uwu kutionetsa kunena kuti takamba kwambiri, anthu amva kwambiri zakuti kufa osalapa kuli ngozi kutsogolo. Ndeti kuti ngati mungakule mtima, ngati mungachite mwano, yerekezani kufa osalapa. Zimene mukazione kutsogoloko ndi zoopsa kwambiri zedi. Chidziwikireke moti mukamati moyo wanu kuchoka mthupi lanu chonsecho nkuti Yesu mulibe, chitsimikizike ichi kuti kopitako ndi zilango. Malemba akuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi ndipo akati wafa ndi chiweruziro. Kuli ziphunzitso zosiyanasiyana zinanso zimene zimatipatsa kuka komfoti kuti azotheka atu munthu kufa osalapa, koma chiganizo nkukasintha komweko popeza mwina wena kakuchitira kena kake kuti no ukalowe. Malemba ali very clear. Kwa munthu osalapa tchimo akati kuti wafa, mpata umene apatsidwa akati wauphonya, nkhani yake ndi yovuta kwambiri zedi. Ichi mvetsetsani. Monena kuti kwa munthu amene afuna akaone zopwetekazo ndi amene angaumitse khosi la kusalapabe mpaka kufika tsiku lake la imfa ndi kuchoka mdziko muno osalapa. Abusa, tsono yankho lake nchiyani? Kulapa mtima. Palibenso njira ina iliyonse, palibenso alternative ina iliyonse ingaperekedwe yoposa kuzindikira ndine munthu ochimwa, ndilape ndi kuyanjana ndi Mulungu. Ndikamadzachoka mdziko lino ineyo nditayanjana ndi Mulungu, amenewa ndi amene apulumutsidwa. Koma kusemphana ndi chimenechi ndi tsoka lalikulu kwambiri. Malemba adakhala nafotokoza za chimenechi, Yesu mwini adakhala akukamba za chimenechi. Inenso muphunziro limeneli ndikhale ndikulalikira za chimenechi kwa maphunziro 10 pamutu umenewo. Phunziro loyamba la lero likuchokera pa Chivumbulutso chapter number 20 kuyambira ndime yake ya namba 11 mpaka na ndime ya namba 15. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, kenaka ndinaona mpando wa ufumu waukulu woyera ndi Iye amene anakhalapo. Dziko lapansi ndi kumwamba zinathawa pamaso pake ndipo panalibenso malo awo. Ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono omwe atayimirira patsogolo pa mpando wa ufumu, ndi mabuku anatsegulidwa. Buku lina linatsegulidwa limene linali buku la moyo. Akufa anaweruzidwa monga mwa zimene anachita, monga mmene zinalembedwera m'mabuku. Nyanja inapereka amene anaferamo, ndipo imfa ndi Hade zinapereka akufa ake, ndipo munthu aliyense anaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Kenaka imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya moto. Nyanja ya moto ndiyo imfa yachiwiri. Ngati dzina la wina aliyense silinapezeke m'buku la moyo, anaponyedwa mnyanja ya moto. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira koonena kuti zakuti kuli moyo wina kuseri kwa moyo uno zimamveka ngati nthano kapena nthabwala mpaka munthu utafadi nkukakumana nazo. Ameni. Zakunena kuti kuseri kwa moyo uno kuliso moyo wina umene ngati unakhala moyo uno uli ndi Yesu Khristu wopemphera mu mzimu ndi choonadi, umakakhala moyo wonjoya m'paradise. Ngati unankana Yesu nukhazika pa uchimo, ukati wachoka mmoyo kumene koko kuli zilango, kuli gahena wa moto, kudikira imfa yachiwiri, nyanja ya moto imene zikachitika ndi kukhalamo izi kwa muyaya.
Tandimvani, izizi zikamalalikidwa ndi kumafotokozeredwa zimamveka ngati nthano, zimamveka ngati nthabwala, mpaka na iweyo utafadi nkukazionadi ndomati aga apa kampazija kodi nzoonadi, koma mpata wakulapa sumapezekanso. That's why mpeza kuti popeza sadapiteko anthu, popeza sadakakhazikike kumene koko, amachita chibwana nazo zimenezi, amazitenga mwa chibwanabwana ndipo mwa nthabwala. Enanso amene mukundimva pano ndinu amodzi amene mmazitenga izizi za masewera za nthabwala, moti zopempherazi mmazitenga mwa masewera zoti nza siriyasi, mutu wanu sugwira bwinobwino. Tandimvetsani, mukatsimikizika mtima mutakafika modi ngati mutaumitsa khosi. Mawu ndi ukambaone mawoona zili ngati imfa izi zakuti anthu amafa, umazimva ngati zapatali kufika na mwina wokondedwa wako atamwalira, amene wakula naye atamwalira, amene wakhala naye atamwalira, amene ndi m'bale wako wene kapena kholo lako kapena mkazi wako, mwamuna wako, mwana wako, amene umamudziwa atamwalira. Mpamodzi kodi imfa idi ili kodeti? Masiku nkumapita anthu aja osawaonanso, mpamene mtima wako umadzidzimuka kuti koma zimanenedwa zija ndi zoona, koma nawo ndi ulalikira pano pasi ndi zoposa zimenezo, ndi zoposa zimenezo, ndi zoposa zimenezo. Ameni. Zakuti kulibe mtendere kwa wonse amene adzafe osalapa zimamveka ngati nkhani zopeka, kufika na utakafika modi mgahena wa motomo. Akamalalikira atalamba ngoopsezawa, kodi ulalikira kwa machira otero nkhani zonse zokambazo makamba nkhani imene yomati opseza mufuna timulalikira Yesu mochititsidwa mantha? Ayi, tikamakambaza gahena wa moto, tikamakambaza onena kuti anthu akafika mgahena monga mamene malemba amanenera, zimamveka ngati kuti tangopeka tikungonena, koma ndi zimene zidakambira olopakamwa pa Yesu padakambapo za chimenechi. Okotedwa chitsimikizo cha mphamvu chakuti Yesu amakamba zoona pamene mukafike modi mmene momo. Koma kwa iye amene angakhulupirire nalapa mtima akasemphera nazo, ndipo iyeyo ndi amene akakhale mparadaizo wa moyo. Ameni. So kandira kuti kumeneko kulibe kulapa, ukakafikako subwereranso. Mwa chilangizo langa samalani okondedwa, kulibe so kulapa pa chimenecho, kulibe kubwereranso pa chimenecho. Ukati kwapita ndi no return okondedwa. Ndi chifukwa chake tikadali ndi moyo tikhale osamala mawu a Mulungu amene tawerengawa, masomphenya amene Yohane adaona, Mulungu kuvumbulutsa zakutsogolo za mmene adzaweruzire dziko. Adamuonetsa m'masomphenya akuti adaona mfumu Khristu akutsika, dziko lithawa maso pake, maso ndi maso munthu ndi Mulungu wake. Ameni. The Bible likuti wonse akufa, akulu ang'ono adakaonekera pamaso pa oweruza, amene alikale muhade chamnyanja zidapere onse adakapezeka pamaso pa Mulungu. Mabuku awiri adatsegulidwa, buku la moyo ndi buku la imfa. Ngati dzina lako silidapezeke m'buku la anthu amoyo, iweyo yalakwa, chifukwa zikusonyeza kuti ntchito zako nzoyipa. Aliyense adaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Ngati dzina silidalembedwe m'buku la anthu amoyo, iweyo ukaponyera mng'anjo ya moto, nyanja ya moto. Imfa imeneyo ndi yachiwiri, ndiye kuti ukakhala kumeneko kwa muyaya. Adachiulula ichichi kuti tikamakhala mdzikoli tidzikhala tikudziwa, tikamakhala ndi ntchito zoyipazi tidzikhala tikudziwa zotsatira zimene zili kutsogolo. Ameni. Andimvetsana okondedwa, mama amene watipuzamo zinthu izi. Choyambirira, tsiku lina tonse tidzaweruzidwa. Ameni. Za chiweruzo cha Mulungu pa vanthu chimamveka ngati kuti ndi nthabwala, koma dziwani chiweruzo nchokhazikika ndipo chilipo.
aliyense wa ife pamachitachita ake, kaya ukukana za Ambuye, kaya ukuchita za Ambuye mwachinyengo, kaya ukuchita zinthu zopanda pake, tsiku lina udzaweruzidwa ndithu. Mulungu adachivumbulutsa kale ichi. Moyo wa dziko lino udzafika pamathero tikaonekera pamaso pa otilenga amene akatiweruza malingana ndi machitachita athu. Ichi chinde chidziwike. Amen. Kaya mufune kaya musafune, there is judgment of God coming ahead. Tsiku lina lake adzaweruza, adzazukuta za machitidwe athu, ndipo tsiku lake akulidziwa ndiye mwini, koma sizilephereka zidzachitika. Musapuse ndi kukhala bwatambasalale pansi pano. Tsiku lina monga timakamba kuti tsiku lake mudzamwalira ndipo zidzachitika, ndi chimodzimodzi nkhani ya chiweruzo. Tsiku lina lake zidzachitika ndithu, mufune musafune zidzachitika. Malemba akuti andidaona oweruza olungama akutsika kondedwa, yakwana nthawi aliweruze dziko. Zidzachitika, zidzachitika. Ndipo woweruza uyu ni woweruza olungama, alibe katangale, saona nkhope, sanyengerera. Kaya ndinu ndani, muli nchiyani, samalabada. Adzatiweruza malingana ndi ntchito zathu, mofananitsa ndi mawu ake. Ameni. Chachiwiri ndi chabwino kondedwa, Bible kuti ndinaona akufa akulu ndi ang'ono omwe atayimirira patsogolo pa mpando waufumu, ndipo mabuku anatsegulidwa. Kunena chiyani? Chiweruzo cha Ambuye sichikaona tsinkhu. Sichikaona tsinkhu kuti kodi awa adali otani. Pokhala inu mnyamata, malemba adafotokoza kale mnyamata akhale bwanji. Pokhala inu bambo, adafotokoza kale bambo akhale bwanji. Pokhala inu mayi, adafotokoza kale mayi akhale bwanji. Ngati muchita mosemphana ndi mmene iye afunira, chiweruzo chiliko. Izi zikungotsimikizanso kunena kuti imfa imapeza aliyense, kaya wamkulu ngakhale wang'ono. Osewa ndi anthu amene akayima pamaso pa Mulungu kuti akatule ntchito zawo pamaso pake. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi makolo pano, inuyo monga mulili mukapezekanso pamaso pake. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi achinyamata pano, inuyo monga ndi unyamata wanuwo mukapezekanso pamaso pake ngati mudafale. Ngati ife ngakupezani mula achinyamata, kamundimvetsa kaya. Kandi kuti ndiyaga Bible kuti ndipo mabuku awiri adatsegulidwa. Buku lina ndi mmene mmalembedwa mayina anthu amene amvomereza Yesu, mayina a anthu amene kumwamba kwapanga certify kuti awa ndi Akhristu enieni. Ndipo ndikuuze nabalo kone, ndikuchenjezeni, tili ndi mipingo yambiri imene ili ndi malamulo ndi ndondomeko zake zimene zimati ukamachita izi ndekuti kumpingo kuno ndiwe Mkhristu. Koma ndipo ndinene ndizotheka abalokoledwa kuti kumpingo kwanu ndikumakuvomerezani, kumpingo kwanu ndikumakudalirani, yeti m'buku la moyo mulibemo, popeza amene amalowa m'buku limene ndi amene Khristuyo watsimikizika mtima kuti achitadi, avomerezadi zimene iye adanena. Kulipo tokondedwa kumadzitchula opemphera pansi pano, yeti dzina lanu m'buku limenelo mulibe. Lukapezeka m'buku la anthu akufa, m'buku la anthu ochimwa, m'buku la anthu ochita zonyasa, anthu otsata Satana. Ndi zotheka. Funso nkumati zikhozotheka bwanji abusa kuti munthu ukapezeke m'buku la anthu amoyo? Yankho lake ndili pamene walapa mtima ndikulandira Yesu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, ndikumayenda naye kuchita zimene mawu a Mulungu amanena, iweyo umapezeka m'buku limeneli. Ambiri mwa anthu satsimikizika pakutembenuka mtima ndi kusiyadi zochimwa zawo. Ambiri angovala za Chikhristu, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, mphamvu yake nkumayikana.
ndomwewa amene akuchimwa kwambiri zedi, komanso ndomwewanso amene akutchuka ndi zopemphera kwambiri zedi. Amenewa mayina wawo m'buku la moyo sangapezeke. Amene akapezeke m'buku la moyo ndi amene adatsimikizika mtima nalandira chipulumutso kwa Yesu Khristu nakhazikika pa chimene Khristu Yesu adanena. Amenewa ayenera atsimikizike mtima, mayina wawo ali m'buku la anthu amoyo. Baibulo likuti anthu adaweruzidwa monga mwa ntchito zawo. Mukudziwa chani abale okondedwa? Anthu amanena mana ayi ntchito ndizimatika kuti nazo zoonadi. Chifukwa chani? Chimene chili mkati ndi chimene chimaonulwa zakunja. Mtengo wina uliwonse umadziwika ndi zipatso zake. Ntchito zimaonetsa ndi kuulula chenicheni chimene chili mkati mwanu. Simunganene kuti ndi munthu opemphera mchoonadi pamene machitachita anu ndi onyasa. Kunyasa kwa machitachita anuko kukuonetsa kuti mkati mwanu muli chimdyerekezi chimene chikukupatsani khalidwe limenelo. That's why kumwamba kukaweruza malingana ndi mmene munthu amachitira. Kwa iwo amene amatsata za Ambuye ndi kumachita za Ambuye moona mtima, ndiye kuti zikuwululanso kuti mkati mwawo muli Khristu amene akuwapatsa makhalidwe amene, popeza ndi yetu Khristu amene amatipatsa ife makhalidwe oyenerera. Mzimu wake utipangitsa ife tizichita zinthu monga mmene Khristu afunira. Kwa iwo opezeka ndi mzimu wa Khristu machitachita awonso amakhala otsanza Khristuyo. Ameni. So ndikudabwenitu mmati mmapemphera nanga khalidwe linali kuchokera ku zochita zinazochokera ku inu aliyense wa ife amene akumva mawuwa adzifunse ndi mmene mmachitiramo, poti malemba akuti akaweruza malingana ndi ntchito. Ninu ndi mmene muchitiramo. Mutinene kuti mkati mwanu muli Yesu, moti mukukhala ngati ovomera Khristu Yesu, moti opemphera wa amatero mukadzifananitsa ndi mawu a Mulungu. Kodi muli kuchita zimene Mulungu adanena akufuna? Ndiye ndimati ndinene ngati yankho lake ndi ayi, pali danger. Zikuonetsa kuti dzina lanu silingapezeke m'buku la anthu amoyo. Mutafa lero ndi tsoka. Ndi tsoka lalikulu. Ndi tsoka loopsa kwambiri zedi. Andimvetsana abale okondedwa. Malemba akuti munthu wina aliyense amene dzina lake silinapezeke m'buku la anthu amoyo adaponyedwa m'nyanja ya moto, imfa yachiwiri kwamuyaya. Choopsa ndi chimenecho. Ngati dzina lako silikapezeka m'buku la anthu amoyo, ndiye kuti ukakhala kukaphwira moto wa sufule m'nyanja ya moto kwamuyaya ndipo kulibenso kusinthika. That's why I'm warning you kuti muyerekeze dala kufa osalapa. Kulibenso mpata wina uliwonse kutsogoloko. Iyi ndi warning ya mphamvu kwambiri okondedwa. Ngati simukumva izi zitamvani abale wanga, tamvani izi ndi kuchitapo kanthu. Zikumveka ngati nthabwala, zikumveka ngati zochipa, zikumveka ngati zachibwana, koma ndi zoopsa kwambiri zedi. Ndi zoopsa kwambiri zedi. So safunika kuzitenga mwabwarabwara phu. Ayi. Ndimati musakhale ndi moyo wachiphamaso. Musamapemphere mwachibwanabwana. Musamamseweretse chautayi. Lidzafika tsiku adzakwiya. Ndipo sindikukumva m'mavesi tawerengawa kuti anthu atalira iye adabweza moto. Kulibe nthawi iyi ndi kuti nthawi ya chisomo ija yatha, nthawi ya kupulumutsa yatha, ni nthawi ya kuweruza imene palibe dzino limene adzaonetsenso losekerera chonyasa. Ayi, palibenso zokhululukanso apapa. Ayi, kudzaka kuti nthawi yatha. Okondedwa, panopa pamene muli ndi moyo mudi yasimapa ndi nyengo imene mukhoza kulapa mtima zisinthika pa moyo wanu. Koma mukadzangoti mpaka na m'manda phi, inuyo osalapa yalakwa. Olo kusiku uno tidzapange dongoso la mpingo silidzasintha kena kalikonse, sizikapangitsa kuti dzina lanu likapezeke m'buku la anthu amoyo. Ayi, tidzalire msozi wa magazi, palibe chimene chikasinthe pa moyo wanu. Ayi, tandimvetsani abale okondedwa. Mukasemphera ndi Mulungu
mukasemphana ndi Yesu zavuta. Andi chinsinsi choopsa ndichi, olemba atuma inawo sabusa anu, saja mmapembedzanja, saja mmati ndi papa kapena reverend kapena prophet kapena ndani ayi, amene amalemba mayina amene nkumwamba komweko kuti atsimikizika mtima kuti dzina la uyudi linafunika lilowe apa popeza wachitadi chimene ife tiyembekeza. Adakati kuti anthu apansi pano ndi amene amalemba, mwina kamba kakuti ndinu odziwika akadakulembani, kamba kokuopani akadakulembani, koma okalemba mzimenezi nkumwamba ndi system yakumwamba imene singapangidwe tampa ndi wina aliyense. Ndiwe oweruza olungama, ndikudandaulireni mu usiku wa lero abale wanga, musadafike pakufa lapani mtima. Mwachita mwano kwambiri, mwamvatu mauthenga osiyanasiyana inuyo, koma simmalapa mtima. Mukupezeka pa chalichidi inuyo, mmatumikiradi inuyo, koma ndinu mmodzi mukuchita za nyasi kwambiri, mmachita kudzidziwa simukuchita choonadi inuyo. Anthu amakulemekeza nikamba kosadziwa za umve zili mtati mwanu. Ndikukudandaulirani, bwanji musadafike pokufa lapani mtima. Mukhoza kudzafa muli mu status yomweyo, kunja kuno nkukuyamikirani wanthu, nkukamba zabwino za ntchito zimene mwachita, yeti dzina lanu kumwamba osakapezeka m'buku la moyo popeza kuti mukuchita mwachiphamaso ndi mwachinyengo. Langa pempho mu usiku wa lero, musadzinamize nokha, musadzinamize nokha, musadzipusitse nokha lapani mtima. Akatsimikizika Yesu kuti inu mwalapa, dzina lanu amalilemba m'buku la anthu amoyo, amakhala nanu, mukalowadi kumwamba. Koma ngati muyenda mchinyengo muchitachi, mukana Yesu chikanire, nditsoka. Kwanga ndikukulangizani, kwanga nkomba lipenga, ngati mutagonjera kuthenga wotere, Yesu akulandilani. Mukakulabe mtima, malemba akuti mudzasweka modzidzimutsa ndipo palibe wina aliyense adzakuthandizeni. Talingalirani zimenezi ndipo Ambuye akuthandizeni kupanga lingaliro labwino lobwera pamaso pake. Amen.